Nyenicubahiro Mana mushobora vyose, wewe wamutugirira ubuntu no bakaba ari wowe uri kuraturemesha muri iki gihugu cacu c'u Burundi. Nyakubahwa mutambukanyi uwahoze arongoye igihugu cacu co mu Burundi, akaba ari we sogokuru wacu. Nyakubahwa mushikiranganje wa mbere w'igihugu kibanyi kigenzi ca Tanzania. Nyakubahwa wahoze urongoye igihugu kibanyi kandi kigenzi ca Tanzania. Nyakubahwa mutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Zambia. Nyakubahwa mwaje muserukiye ibihugu vya Congo Brazzaville, Guinea Equatoriale na Kenya. Nyeniteka mukuru w'inama nshingamateka, nyeniteka mukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa cegera c'umukuru w'igihugu cacu, nyakubahwa mushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi, nyakubahwa muhuza w'abarundi, nyakubahwa mugize ibiro vy'inama nshingamateka na nkenguzamateka, nyakubahwa mwahoze murongoye igihugu c'u Burundi, nyakubahwa urongoye sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro, nyakubahwa urongoye sentare ntahinyuzwa, nyakubahwa ntwazangabo mu nzego z'umutekano no kwivuna basi, nyakubahwa mwaje muserukira imigambwe yemewe n'amategeko hano mu Burundi, nyakubahwa muserukira amashirahamwe aharanira iterambere ry'abenegihugu, nyakubahwa muserukira amadini, mwese benegihugu batumire bahire, muryango wa Nyenicubahiro, mwese mbanje kuramutsa amahoro y'Imana, ndabipfuriza kurema mu mutima, kuko iyo Mana nyene niri kwiraturemesha. Ntivyoroshe kuronka amajambo abereye muri bihe nk'ibi, aho umuryango wa nyakwigendera Nyenicubahiro Petero Nkurunziza, inshuti ziwe n'igihugu cose, twese twabuze tutagaraguye umuvyeyi, umukunzi, umutabazi, umuhanuzi n'umukuru w'igihugu. Imana yaremye Petero Nkurunziza ikamugabira abarundi mu gihe urunganwe rwiwe rwari rukeneye umutabazi. Imana yamuhaye gukurana umutima w'urukundo urengera ububisha, ubuhemu n'inabi vyamukomerekeje kuva akiri muto. Imana yamuhaye ubuhizi, ubutore n'ubutwari vyamutumye kurinda mu bihe abarundi twari dukeneye kiremesha. Imana yamutumye kwegeranya, kuremesha, kwigisha no guhanura abarundi mu gihe bari bacitse ivutu. Iyo Mana irakaninahazwa mu Burundi no kw'isi yose. Nivyo turazi ko turi ingenzi kuri ino si, kuko nta wamaho. Igihe giheze Imana irasubira ku vyayo, kuko na kare ba sokuru nibo bayamaze bati Imana ntigabiratiza. Nkako none ko yari yamudutije, iyitirura ataraturangurira ivyo vyiza vyose adusigaranye, twari kuvuga iki? Kugira ngo tureme
nitugume riho dushima Imana yo yamuturemeye ikamukuza hanyuma akaturamira. Ariko naho tuzi ko urupfu rudateguza, ko atawuzo rusimba kandi ari ntiruhungwa, biratugora cyane kumenyera no kuvyakira, cyane cyane iyo tubuze umuntu w'icubahiro n'igikundiro nka nyenicubahiro Petero Nkurunziza. Igenekerezo rya 8 Ruheshi umwaka wa 2020 wabaye umunsi mubi mu muryango w'unyakwigendera turiko turasezera uno munsi, umunsi mubi ku Burundi, ku Barundi bose no ku bakunzi b'u Burundi, kuko ijuru risa n'iryatwubamye ko tugwa igihumura nk'abakubiswe n'inkuba. Nyenicubahiro Petero Nkurunziza ntiyari umukuru w'igihugu asanzwe, kuko nta muntu n'umwe mu Burundi no ku isi yose atatangajwe n'ingabirano Imana yamuhaye. Abatwaye Burundi imbere yiwe bari batumenyereje ko umukuru w'igihugu ari intashikirwa, umuntu wo hejuru, umuntu w'ibujumbura, umunyabiro, umuntu aja mwisengera ko agiye kwifotoza. Abarundi n'amakungu aho baboneye kwicisha bugufi kwiwe benshi byarabagoye gutegera, bamwe mbere byarabatirimukije. Kuko abankako imbere ya Nkurunziza Petero nta wundi mukuru w'igihugu haba mu Burundi cyangwa muri Afrika nzima yigeze yiyegereza Imana nkawe. Umukuru w'igihugu adatinya kugaragaza ukwemera kwiwe, atibagira gushira Imana imbere igihe cyose afashe ijambo. Umukuru w'igihugu asenga ashize amanga, aho icubahiro Imana kandi akayitambira bene umurango babona. Nta wundi mukuru w'igihugu twari bwabone yitaho akongera kwiyegereza abanyagihugu nkawe. Nta numwe yigeze agira ingendo nk'izo yagize mu gihugu hagati, agafata isuka n'ibindi bikoresha akarima, akimbura, akorora, akegeka, akikorera amabuye, akubaka, agakora ibikorwa rusange ari kumwe n'abanyagihugu. Ibikorwa rusange biheze akigisha abanyagihugu, agakina umupira hamwe nabo, bagasangira ku nkoko imwe. Ivyo byose akabikorana umutima wubaha Imana iyo itanga byose. Akaboneraho no kutwibutsa ko ataco turi tutagizwe n'Imana kandi ataco dufise tutahawe n'Imana. Muvyeyi wacu Nkurunziza, ukurangiza urugendo rwawe hano ku isi kudusigiye umubabaro, intimba n'agahinda. Kandi nibisanzwe kuko n'utari wewe araturiza, tukamugandarira nkeswe wewe byose kandi ukaba kiremesha mu gihugu. Umutima uravyakira ariko umubiri urananirwa, tugacika inkokora twibutse ico wari umaze mu muryango no mu gihugu, imigambi twariko turakorana, iryo twayaze n'ivyo twadeteganya gufashanya. Abakoresha Bibiliya murasoma inkuru nziza yanditswe na Yohani mu kigabane ca 11 kuva ku karoka 33 gushika ku ka 35. Inyuma y'urupfu rwa Lazaro, Yezu yarabonye umubabaro Mariya yarafise, nawe nyene acararira. Abantu babonye Yezu arize baciye bavuga bati, raba ingene yakunda Lazaro. Ntiturizwa n'ubusa, turizwa n'ikirukuri, turirira umukunzi yadukunze ururengeye ubwo tumukunda.
nkuru nziza ari nkinzo ikingira iteka n'itekane ry'igihugu, yarakarorero k'indongozi nziza ibona iyo ayobora igihugu yerekeza. Muri make n'umukunzi somambike, umukunzi pfamfe w'u Burundi. Iyo Imana yari kutugisha inama haba namba siwe twari gutanga, ariko turabizi Imana yacu umurimyi w'amasaka ntatangura kugesa ibishishi, ahera nyabuna kuyarimwo. Reka twiremeshe mu kuvuga tuti wamwiyegereje kare kuko ari umweranda, abanyakibi ntibahava bamwandukiza. Mana y'u Burundi, nivyo turarushe ariko turazi ko tuzoruhuka, turaremerewe ariko turaremye. Ikituremesha kurusha vyose nuko tuzi ko ukwiyegetse ko utamutetereza. Ni wewe nyene wivugiye uti nimuze mwese abarushe ndabaruhurire, nimuze mwese abaremerewe ndabaremurure. Twareguriye Imana Burundi bwacu kandi ntitwihenze. None mukunzi muhire nyene cyubahiro Petero Nkurunziza, turagushikirije Imana yagukunze kuturusha. Duhiriwe duhishije kuko ugiye kutubera umukandizi nkako uraza aho dusize. Genda utubere mu ngoro tubandanye kugabana, ntituzokumaramaza, tuzogumiza ikirenge mu makanda yawe, kujya nawe wagendeye mu makanda y'abatuboneye izuba nka Ntare Rushatsi, Mwezi Gisabo, Rwagasore, Ndadaye n'izindi fura z'u Burundi. Imana araduhaye vyose, ibiboneka n'ibitaboneka, ariko hari ico yagize ibanga. Aho niho hakomoka amazina ya Babizimana, Bimenyimana, Nahishakiye, Ntiharirizwa, Ntije inama n'ayandi. Ni naho hakomoka wa mwibutsa wa basokuru ngo ntihapfa uwukuze hapfa uwugeze. Ugiye mu gihe twari tugikeneye cyane, nkako wari naribonye ibushitse imboneza yamiza akabuye k'abagabo. Jewe ubwanje ndahomvye umuhanuzi mukuru, umwe abazwa vyose, akabazi n'akari mu nda y'ingoma nk'uwayikanye, wa wundi amenye icyasongo yihwa. Abarundi turabuze umuremesha kiyago, umwigisha kaminuza, n'umuvyeyi yuzuye urukundo n'impuwe. Iragi udusigiye tuzoguma turizirikana. Iryo ragi naryo muri make niri: Imana ihawe ikibanza ca mbere mu Burundi. Kuzirikana no kugendera iyerekwa ngenderwako rya Seburundi Ntare Rushatsi Cambarantama, no kuvuga iteka ry'u Burundi n'abuzukuruza. Kuzirikana Uburundi no gusubira kukaranga n'imico myiza y'abasokuru. Kugira ubwenge, ubwitonzi, ukwihangana n'iherezo ryiza muri vyose na hose. Kugira urunani rw'intamenwa mu kubumbatira amahoro, umutekano n'ubumwe vyo mushinge w'iterambere rirama. Kubera wewe nyene icubahiro Nkurunziza, twaramenye neza ko Burundi bufise iyo buva n'iyo buja. Twongera turamenya ko Burundi butazira ikibi bwakoze, ko nyabuna buzira aho Imana yabuteretse n'ivyo yabuteretsemwo. Abakuzi wenyene icubahiro Petero muri kaminuza, mwibanga ryo kwigisha ku rugamba rwo guhabuza demokrasi no mu burongozi bw'igihugu, barazi ko amahoro, ubumwe, ubuntu n'ubutungane mu mvugo no mu ngiro vyari igitero n'icitabirizo kuri wewe. Nyene icubahiro mboneza y'Abarundi, intambwe mugiye mudushikanyeko n'icibutso kizokwama kitwibutsa umukuru w'igihugu rurangiranwa atagera umutwe ikibazo carico cose, kandi adatinya kumena umushike. Intwari mu rugamba, inseruka rukamvye
atikinga amacukiro amacuma c'ibigango ubwo abahungu rwaramutse. Igire mugenzi wagendanye n'abarundi mutagenzanya, iryavuzwe riratashe nk'uko vyamye na mbere hose, intore ntiramba. Waradukuye mu gisaka udusasagaza mu gisagara, igihugu wasanze ari umusaka waragisakaye, udusize mu ngoro amakungu akubitiza akajisho agatamarirwa, udusigiye icitegererezo mu bariho abuzukuru n'abuzukuruza. Nk'uko wabiduhimirije tuzokugamburukira mu gusozera igikorwa watanguye, twubake ikirimba hambavu y'ingoro, dushitse rya sezerano ry'igiseke gishigikiye kandi gishishiriye. Igicaniro c'isezerano ko Imana tuyihaye ikibanza ca mbere, tuzokibandanya kugira kotsi kazokwibutsa abazoza abuzukuru n'abuzukuruza, kagume karungera kugira ngo nabo bazobagumye iraryo udusigiye. Jewe urazi ko twayaze vyinshi, unsigiye umutwaro munini wo kubaka iterambere mu gihugu. Uraguma unsabira kandi ndavyizeye Imana izomfasha kujya yakugumya impande, nanje nshike kwishaka ryayo. Barundi bene wacu, muze dukomeze iragi ry'umuvyeyi twabuze tutanka, tumurikiwe n'ivyiyumviro birashe vy'imboneza kizigenza. Tuzobandanya inyigisho zo kuzirikana igihugu, abarundi durushirizeho guca ubwenge, tumenye umwasi n'umukunzi, tumenye umwongo uhuma n'udahuma, tumenye gutandukanya icatsi n'ururo. Mu ntumbero yo gutera iteka nyen'icubahiro Petero Nkurunziza, nk'uko nawe atahengeshanije kuri dutera iruhande y'icumba cagenewe inama y'abashikiranganji, twamaze kumwitirira, tugiye kurondera inyubakwa y'iteka tuzomwitirira kugira tugume tumwibuka. Turasavye umuntu wese azoca hafi ya kiya kibanza aruhukiramwo, yaba ugenda n'amaguru canke ugenda n'ibihinda, guhagarara akazirikana iragi ryiza dukesha nyen'icubahiro Petero Nkurunziza. Mbere ubishimye avuga ati, Mana twongere kandi udukomereze abameze nka Nkurunziza mu Burundi. Muryango, bakunzi, bagenzi, shengero mwese mukoraniye ngaha, mu myaka 15 nyen'icubahiro Nkurunziza Petero yamaze arongoye Burundi, igihugu caraciye mu bihuhusi n'ibisebuzi vyinshi. Ubwato ntibwazamye nk'uko abasi b'ibihugu bavyipfuza, kuko umusoza w'ubwato Nkurunziza Petero ntiyigeze ahungabana kandi ntiyagoheka. Yarateramiye iteka n'itekane vy'Uburundi, yarahagarariye igihugu nk'umugabo w'ijunja n'ijambo, yarahagarariye inyungu z'igihugu ijoro n'umurango. Muribuka ijambo yakunda kwivugira ati, amazi yashuha canke yakanya sinzobahemukira. Imforo ya Nkurunziza niyo yatumye ibihuhusi n'ibisebuzi bisuma birenga. Ese abarundi twese twotoranira ryiwe rikaba nk'akagozi katwungira ubumwe, isoko ridakama, abuzukuru n'abuzukuruza bacu bazokwama bavomamwo, igicaniro kitazima, abarundi bubu n'abejo bazokwama barahuramwo. Mu gusozera nashaka asubire guhoza umuryango asize, umutambukanyi wiwe, ibibondo vyiwe, abaregwa, umuvyeyi wiwe, abavukanyi biwe n'igihugu cyose. Ntimugire ubwoba,
Imana Serukundo Nkurunziza yashingiye intaha adahengeshanya iri kumwe natwe. Ntidukekeranya ko natwebwe izodushoboza kuguma hafi y'abasize twisunze wa muco mwiza wo gushigikirana no gutabarana yatwigisha. Turangije dusubira gushimira Imana ku vyiza yadukoreye aciye kuri Nyenicubahiro Nkurunziza Petero. Nivy'ukuri igihugu kirabuze intwari y'agaciro ntangere, ariko ikisi igihe cyo kwihebura no gucika inkokora. Duhaguruke nyabuna twereke amakungu ko duhagaze na kare uvunitse aca yiga gucumbagira. Ivyo yavuze vyose, ivyanditswe mu bitabo n'ivyanditswe mu mitima, tubigendere twerekane ko turi imfuvyi ariko tutari intano, ko turi basamuragwa bushitse. Abazotubona baze bavuge bati hashengeye Nkurunziza, ba Nkurunziza baracariho. Nyenicubahiro sogokuru wigiriye, kunda utubabarire aho hose twakugabiye kandi waratugabiye. Muvyeyi wuzuye urukundo, mwigisha twahisemo nk'imboneza yamaho, abarundi turakwikebanuye. Genda wiruhukira amahoro iburyo bw'Imana kandi usabire abusize. Niwigira amahoro, Imana ikurose uburuhukiro buhoraho n'agasaga. Genda Nkurunziza uri umugabo. Mu kurangiza iri jambo nashaka gusubira gushimira inshuti n'abagenzi baje kutugarukira ko muri ibihe bigoye. Shimire namwebwe mwese abarundi kungene twifashe tukigumya, koko twarerekanye ko turi kumwe n'Imana. N'ubu rero tugume twigumya turemye, kuko n'ubu Imana iguma ituremesha. Muri uko gukenguruka nyene nagira shimire bimwe bivuye ku mutima umushikiranganji wa mbere w'igihugu ca Tanzania, kuko murazi yuko kare igihugu ca Tanzania cari caturungikiye icegera c'umukuru w'igihugu, none ubu caturungikiye nyakubahwa umushikiranganji wa mbere, aca gusubira kuzanana na wa mukunzi wacu Somambike, umwe asigaye ari imboneza nawe mu Barundi, Nyenicubahiro Kikwete bazananye. None nagira nsaba umushikiranganji wa mbere w'igihugu ca Tanzania ashike hano aramutse mwebwe abarundi kw'izina ry'abandi bashitsi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi, mke wa Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mama Salma Kikwete, mbunge na mke wa Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natambua uwepo wa mke wa Rais wa Zambia, lakini pia natambua uwepo wa mke wa hayati Rais Pierre Nkurunziza na watoto wake na ndugu zetu wote wa Jamhuri ya Burundi. Mheshimiwa Rais, mimi niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
ambaye angependa kuungana nanyi ndugu zetu, kaka zetu wa Jamhuri ya Burundi kwenye tukio hili kubwa lisilohimilika, lakini kutokana na majukumu yake mengi ameshindwa kufika, na amenituma nilete salamu zake za pole kwako Mheshimiwa Rais, kwenu wana Jamhuri ya Burundi, kufuatia kifo cha kiongozi wetu, kaka yetu, mpendwa wetu, hayati Mheshimiwa Pierre Nkurunziza. Mheshimiwa Rais, jambo hili la leo ni kubwa sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote, tunakupa pole wewe Mheshimiwa Rais, tunampa pole mke wa Mheshimiwa hayati Rais Pierre Nkurunziza na watoto wake. Tunawapa pole wana Jamhuri ya Burundi wote. Tunatambua wakati huu kwenu ni mgumu sana, tukiwa na kiongozi anayeanza majukumu yake aliyekuwa anamtegemea mtangulizi wake kumsaidia katika kuanza majukumu yake. Watanzania tunayo matumaini kwamba mtaendelea kumuunga mkono, kumsaidia rais aliyeko madarakani sasa ili aweze kuanza vizuri majukumu yake. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa hayati Rais Pierre Nkurunziza amefanya mambo mengi sana, pamoja na kuunganisha nchi hizi zetu mbili, Tanzania na Burundi. Tanzania na Burundi sio nchi jirani tu, bali ni ndugu, na naamini tutaendelea kuwa ndugu wema. Kati ya majukumu aliyoyafanya makubwa ni kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Burundi, Tanzania na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki tunaendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali. Moja kati ya kazi kubwa ambayo ameifanya na ameiacha ni pale ambako alizungumza na Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa nchi za SADC, mwenyekiti wa nchi za SADC. Aliomba Burundi nayo iwe mwanachama. Tunasikitika ametangulia mbele za haki, jambo hili likiwa halijakamilika, lakini nina imani Mheshimiwa Rais, jambo hili utalikamilisha. Sisi Tanzania chini ya wenyekiti wa Rais Dr. John Pombe Magufuli tutakusaidia ili Jamhuri ya Burundi nayo iwe mwanachama wa nchi za SADC, ikiwa ni kuenzi kazi ambayo ameiacha Rais hayati Pierre Nkurunziza aliyetamani nchi ya Burundi iingie kwenye jumuiya ya nchi za SADC, akiwa anashuhudia na kukabidhi nchi hii ikiwa pia mwanachama wa nchi za SADC. Kwa niaba tena wa Tanzania na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, niendelee kuwapa pole, niendelee kuwasihi tuwe watulivu, tuendelee kumpa nafasi kiongozi wetu aanze kazi yake vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza, poleni sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa. I'd like also to thank the First Lady of the Republic of Zambia, and I'd like to invite her to come and salute Burundians.
je représente. Muramba haciye ayatumye nawe umushikiranganji w'imigenderanire niwe aciye ashika ngaha mugabo nawe nyene turi kumwe ngaha. Excellence, Monsieur le Président élu, Excellence, le Premier ministre de la République du Tanzania, Excellence, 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 Excellence,